Ekwirwo eri ya Mahio Nimatharikiiri ni Aikari ya Murang'a na kuragwo rucini rwa Umwe gicagi-ini kia Gakonya Kiharo Kaunti-ini ya Murang'a. Aikari marefiri goko ni mahotire kunyita aici aya aria maregwirio gwati marethara na kunyitwo ni aikari aya aria marari na ururu muingi. Today we had a very hard time chasing thieves, and this is something I would say that we are not very happy as residents because we caught thieves. We were able to ban one vehicle here. Aikari acio ni marakorirwo makitharikira aici aya na Matharaita Ma.mithemba Yoothe makimekwira gukorwo makiya Mahio na guthinja gucoka kwenderia andu a Mbucere mwena wa Kiambu, Nairobi na Murang'a. Susan Wajiko uria ni mwene ngombe imwe iria ciriyitwo ugite ati aici aya matabanagia undu uyu utuku na kuiya Mahio mao undu uria umatwaraga hathara nene. Ilikuwa imeibua usiku kia mbwa ngombe ameenda, nikapiga nduru, maneighbors wakatokea wakaifuata. Kwa walifuata walipata gari lenye ilitoka mahali pale na ngombe wangu tayari alikuwa ameenda. Francis Manyeki muikariri wa nyumba ya githinjiro ugite ati marakorirwo Mahio ngombe 14 uni gutharikira nyumba iyo ya githinjiro. Mwena gitu wa githinjiro giki gitu ona gutua ngombe ici tikuyitwo guku ni tuiguire twina concern tondu ngombe citu ciagwo ogwo ici ikuyitwo kuria ikuyitwo kumana ciagwo ogwo ni tuya kuigwa ngombe 8 na tukirwo ni ciathie na guku ni cia turitwo cikirwo ni kaciroretwo Rift Valley ici ingi nacio turaiwa 3 leo ona ithu twina thina muno. Maafitha a borithi na ngari ya kuhoria mwaki kuma Murang'a nimekinyirie kuria ekwirwo aya makuhuragwo na gukora aikari aya mahuritwo na gucinwo kuria mahuririe rori iria igwakanaga. Kulingana na hii lori imechoma kutoka hapo, tujue lori ilikuwa ya nani alikuwa anaendesha, ndio tutapata ujumbe kamili. Matigari ma aici aya ni matwaritwo nyumba ya kuiga miri, aikari makiuga ni mekwenderea gwethana na aici acio angi, na munene wa borithi gicigo bunge akiuga ni mambetio thuthuria wa cira uyu. Ningeomba wananchi tushirikiane na hao ndio watupashe habari, ndio tuweze kusaidiana tuone kama hii wizi ya ngombe tutapeleka chini. Ngirifotera muthingi gitagwo Njeri wa Ndung'u.